Nous sommes au 7 juillet 2022 et je suis très heureuse de vous retrouver cet après-midi pour ce flash d'information. Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue. C'est fait, l'ancien président Blaise Compaoré a atterri cet après-midi à la base aérienne de Ouagadougou à 13h58 alors que plusieurs personnes l'attendaient du côté de l'aéroport international de Ouagadougou. Selon certaines informations non encore officielles, un hélicoptère militaire a décollé de la base aérienne aux environs de 14h30. Blaise Compaoré aurait atterri en compagnie de son épouse Chantal Compaoré, mais aussi avec une forte délégation ivoirienne. Blaise Compaoré atterri au moment où certaines personnes réclament son arrestation car il a été condamné par la justice militaire sur l'affaire Thomas Sankara. Rappelons que Blaise Compaoré a été invité par le chef de l'État pour une rencontre de haut niveau qui se tiendra demain à Ouagadougou, une rencontre qui connaîtra la participation des anciens chefs d'État, notamment Jean-Baptiste Ouedraogo, Yacouba Isaac Zida, Michel Kafando et Roch-Marc Christian Kaboré. Le comité d'organisation du Tiao a tenu ce matin une rencontre d'information avec les artisans de la région du centre dans le cadre de la 16e édition du FESPACO qui se tiendra du 28 octobre au 6 novembre 2022 sous le thème Artisanat africain, levier de développement et facteur de résilience des populations. C'était l'occasion pour ces artisans de poser leurs préoccupations. Et selon le directeur général du CIAO, Draman Tou, pour cette 16e édition, il est interdit aux artisans d'exposer des produits industriels. Seuls les articles artisanaux sont autorisés. Dans un communiqué, le ministère en charge de la santé publique dit avoir été informé le vendredi 1er juillet de l'admission d'un patient de 25 ans de sexe masculin au CMA de Kantchari, situé dans la province de la Tapoa. Le patient avait des symptômes de selles abondantes ainsi que des vomissements. Après les analyses au laboratoire national de santé publique, les résultats attestent qu'il s'agit du choléra et déclenchant en même temps une épidémie. Le ministère de la Santé précise que le patient est pris en charge. Un deuxième cas suspect a été signalé dans la même localité. Le ministère en charge de la Santé invite la population au respect strict des mesures en se lavant les mains fréquemment avec du savon, en couvrant bien les aliments, en évitant les nourritures de la rue, en buvant de l'eau purifiée traitée, mais aussi en maintenant un bon assainissement du milieu de vie. Selon l'AIB, trois personnes ont perdu la vie hier suite à un accident de circulation qui s'est produit entre Pau et Nobéré. Un véhicule de marque Opel en partance pour Pau et un véhicule 4x4 ayant quitté Dakola pour Ouagadougou sont entrés en collision. Les trois personnes qui étaient dans la voiture Opel ont tous perdu la vie. L'on enregistre également un blessé. C'est la fin de ce Flash Info. Merci à vous qui nous avez suivis. Restez avec nous. Le Flash Info en représentation Zakaria Kabori. D barak pʋʋsg bee ne yãmb fãa gilli sẽn get Savan TV wakat kãngã wã tɩ yaa wakat sẽn ta tɩ d na n dɩk kiba koeesa ne moore n taas yãmb tɩ vũn-vũn koeesã ne sãmsã lebga sɩd moasã tɩ bala rũn kãnga wũntooga woto n rete wakata yembr sẽn wa loog minit 58. Tõnd tẽngã na kʋdre a Blaise Compaoré b siga Burkina Faso kaane la b tɩg n siga base aérienne zĩigẽ tɩ bala nebã fãa sẽn da gũudba yaa sɩlg yir no-kãsengẽ wã tɩ nebã ra yaa ka tɛk n gũudb la nin-kãngã soaba tɩg n siga sẽn yaa ne base aérienne zĩigẽ. B tẽega tɩ nin-kãngã soab sẽn n wa sig wotone wã nebã kaset t'a wĩnigame tɩ b yãnda sɩlgme sẽn yik be rete hélicoptère sẽn yaa soe-daas hélicoptère sẽn wa n zebs wakata a yiib sẽn wa loog minit 40 sasa. Tõnd tẽnga taoor soab kurle reta Blaise Compaoré sẽn sig woto wã pa wa b yembre tɩ yaa bãmb ne pag Chantal Compaoré leb n paas ne Côte d'Ivoire yãka nebã tɩ b yãaga tɩ b na n sig Burkina Faso kaane. B tẽega tɩ b sẽn sig woto wã ne wʋsg rag n moonname n wĩngi tɩ b tog n yõk b lame n pagɛ tɩ bala sẽn kẽed ne tõnd tẽnga taoor soab kurle a Thomas Sankara bʋʋda wɛɛngã b ra wingame tɩ bãmb nug boola zɩɩm sẽn kẽed ne yel-kãngɛ wɛɛngẽ. La d le tẽegame t'a Blaise Compaoré sẽn sig woto wã ad yaa sɛk sẽn moone tɩ neb nins sẽn zãad tẽngã rũnnã wã boole tɩ b na n zĩnd ne taab beoog n na n sõs n ges tẽngã nu-gãaga sẽn yaa to-to. Ned kɩtame tɩ sɛka beoogã Blaise Compaoré sẽn wa wotone wã ad wingame t'a Jean-Baptiste Ouédraogo sẽn yɩ na-kurle ne a Yacouba Isaac Zida sẽn yɩ na-kurle, a Michel Kafando sẽn yɩ na-kurle leb n paas ne a Roch Marc Christian Kaboré, yaa bãmb n na n zĩnd ne taaba n sõse n ges Burkina Faso zãabã sẽn na n yɩ to-to. Ad ned sã n me a zɩɩb tiiri tʋʋsg pa ling tɩ rẽ kete tɩ sɩa wa taoor dãmba rũn kãngã yibeoogã ad b sɛga neb nug tʋʋm dãmba sẽn be waoodg na tẽngã kare tɩ région du Centre tɩ b na n zĩnd ne sõs ne taab n gese tɩ sɩa wã yaa bũmb sẽn puk wa saag n watẽ tɩ bala a na n yɩ octobre kiugrã sẽn 14 t'a lan tãag novembre kiugu rasem a yoobã sẽn wate. Rẽ me n kɩt tɩ zĩnd ne sõs ne taabã pʋgẽ wã nug tʋʋm dãmbã kell n tũnugã beene na n dɩk b zu-leesã n na n taa sɩa wa taoor dãmb tɩ b gese n yel n sõgb tɩ bãmb me tʋʋm na tõogã yɩ sõama. La sã n ne sɩa wa taoor dãmb wingame tɩ rõnd kãngã yʋʋm na sẽn yaa vũk 110 n soabã bãmb dat n wingame tɩ neb ninsã sẽn kẽngd n tɩg n tʋk tẽn-taas laogo wa koosdẽ wã yaa bũmb bãmb sẽn pa na n sake. Bãmb dat n tɩ Burkina kambã sẽn tʋm tʋʋm ninga wẽneg n dɩk yẽnda wĩnig sɩa wã pʋga tɩ rẽnda naood Burkina Faso la a zẽkd Burkina Faso yʋʋre. A sã n ne tõnd ministɛr ninga sẽn geta laafɩ wã yelle wingame tɩ moonã koɛɛg pʋgẽ wingame tɩ ned a yembre a zũma ret tɩ zia kiuug rasem pipi daarã ned sẽn zema yʋʋm 65 yaa bi-bɩɩg wotone cancer rɩ logto rɩɩrã mikame t'a yika sãad la wʋbdẽ hal tɩ tɩg loog toogo ne kɩtame tɩ b na n maan vɛɛsg buud to-to n kẽnd ne nedã zugu la wa n tɩg mikame tɩ yaa sãad la wʋbd n bãas sẽn boond tɩ choléra wã n tar nin-kãngã soaba. Yaa rẽ n kɩte tɩ ministɛrã wingge tɩ bãmb kell n dɩka sã n ne a tɩbgã tɩ yaa bãmb n na n gesa yel wotone. Ne loogr poore le wingame tɩ ned a yembre bɔbg n beene ne me wa yika sãad la wʋbdẽ tɩ tɩ wõn taab wotone. Ne me kɩtame tɩ ministɛr ninga sẽn geta sã n ne laafɩ wã yelle b na n keoog sã n ne Burkina Faso wen vɩɩsa a naase tɩ d maan gũusgu ne sã n ne tõnd nusã n pɛgd wakat fãa tɩ d sã wa rat n dɩ bɩ d pek ne safãn wotone la tõnd dɩɩbã wotone bɩ modg n fõgend sõama la ra basdẽ tɩ zõosã õod wotone n leb n na n tɩg n paasd n bɩ d gũusd menga ne sor zugu tɩg n da rɩɩb n dɩ tẽn pa me a sẽn yi zĩig ninga wã la d modg n yĩn ko-yɩlma la d ges tɩ tõnd n be bɔbg ninga wã bɩ tõog n ges tɩ yɩ yʋlma sẽn na yɩl n tõog n gɩdgd menga ne kolera wã bãaga. Ad yaa bʋk yɛsa tɩ bala neb sẽn taa tãabo n leb n pa sor zugu yaa sor ninga sẽn yita sã n ne po ne nobr sʋkam a tɩ wingame tɩ nebã a tãabã woto ra kẽ mobil wotone n dag n yi sã n ne po wotone. La sã ne mobila yembre sẽn dag n yi dakola me yẽnna me yɛkb la woto ret yaa mobin-bila la mobin-bila sẽn fõ taabã wotone wã ad yaa neb ninsã sẽn dag n be mobin-bila pʋgẽ wã n na n kell n pa sora zug wotone tẽeg tɩ ned me sẽn paam sãn pʋgre sẽn kẽed ne fõabã pʋgẽ. Kiba koɛɛsã na n teka zĩ-kãngã rẽ so tɩ d pʋsd yãmb fãa gilli n ges Savane TV n tãagɛ wakat kãngã wã wẽnna sõsgd laafɩ.